Ça, c'est de la glace. Non, la salle de classe, on est vraiment tout est inondé. Vous voyez? La salle de classe, tout est inondé. Voici 7e A. Voici la 7e année. Donc, une vue d'ensemble des gens de retour de service pour rentrer chez eux, personne ne peut aller. C'est vraiment désolant aujourd'hui. Voilà. Donc, c'est ça, une petite vue que j'ai voulu.